malankhulana atakhala basi. Yes. Japaso pa road book vachinapa ngazaphuma. Ndapa watsika ano akupita. Utaona kuti. Pamene mati. There's no way. I can let this person. Pamene Genesis 1 anabwera murumo kuti ndipo Mulungu anaona. Ndipo ananena kuti zili bwino. Palibe sochera chimene ndingakoze apa. Ngati Mulungu anati zili bwino ndeti nayeso anaona. Leo tikuona sokola bwino. Utaona kuti aya nambala ija ndapereka kwa munthu oyendera kuti akhale ndi nambala yake. Ndipo ine naona kuti zili bwino. Zanjalemba. Kuimba kwa McDonald's Mlaka Maliro. Undilola ndilo ena? Basi. Ora ndikoza kusirani. Mulikani munyumba imene ija sindikailo yonse yani. Andupeni na bila kupando. Pando la kumupedi sensala. Induna zake ziwili. Kumana njena boza muyeso zoni. Ifekaleni kutiko kulinji. Tanjelela dadi pando la goma. Taona zanjali kulemba koma. Afumwa mela ziko za Yehova. Najisoni haitewe ya Wafuta. Pando lijalida tela Panjira jisoni. Tatieni tifufuze nkani. Tione chomwe chinatsitsa dzaye. Amfumu unachuluka. Kuiwala nasangidwa ndi wanthu. Paka kukatengaza mkachisi. Kudzika pa mtengo pamwamba. Cholinga chodijera masiku. Koma zachisoni zanjalelo. Taliona koma lero. Likulemba koma linyumbamo. Umufumu wanyu ayo ife taluyeza ayo tuwalepera mayo zachisoni zanjalelo lalemba koma. Zachisoni zanjalelo lalemba koma. Taliona koma lero zanja. Likulemba koma linyumbamo. Umufumu wanyu mayo ife taluyeza mayo zajabe mayo zachisoni zanjalelo lalemba koma. Zachisoni zanjalelo lalemba koma. Kani yake ndiveleyo kuimba kwa McDonald's Mlaka Maliro. Akuti dzanja lalemba. Kufika ni program lero ya Cruise 5. Musatalikire tidakatipo mpano. Siwili komana kondra koposela muyeso chisoni. Ifekala ni kutiko kulinji. Tajarela radi pando la koma. Taona sanjali kulemba koma. Afuma mwena siko za Yehova. Sachisoni haitebo ya puta. Pando lijalida tera panjila chisoni. Tatieni kifufuze nkani. Chiwana chomwe china sisa saye. Afumu fulu na chuluka. Kuiwala na sakira ndi wantu. Paka kukatenga za mkachisi. Kutika pa mtengo pa mamba. Cholinga jorijera masuku. Sachisoni zanjalelo lalemba koma. Taliona likutani. Ino ndi Cruise 5. Lero tikucheza ndi McDonald's Mlaka Maliro. Tikuchezera kuno ndi kunyumba kwawo ndithu. Kuno ndi kwa Mponda kubalaka. Wachoka pa Chingeni apo. Musanafike kubalaka kwenikweniko. Chapena pake apo. Koma siri kuuzani kuti ndi patipati kwa kusino akopanganika ya. Koma ndichakumeneko. Ndimene anthu amamudziwira munthu oyimba
amene amamuonera ndi zina zotero zinali zodabwitsa anthu atamva kuti mwayamba za ubusa kapena kuti zopemphera makamaka munthu wake kukhala inuyo anthu Mlaka Maliro akuti chani zimeje zinalizoona ndithu zimeje zimeje ndi osati zinalizoona koma ndizoona kuti inu munamba kupemphera kwa basi ndipo munamba za ubusa kwambiri wake zinakhala bwanji mu 2006 7 if I'm not mistaken kunapezeka kuti mwana wanga anapsha moto. Yeah. Nyamata mwamuona banjani. Yes. Yeah, Philip. First born wana manager? Philip Mlaka Maliro. Okay. Yes. Anapsha moto. Nde atapsha moto kunali kupsha kwa kuvu kwambiri. What happened? Nasiya kandulo kuchipinda. Zozima za magesi. Inde. Nasiya kandulo kuchipinda. Ndeno net. Nabiza mukugona wana kuja basi. Yambakata. Ndi neticha nabizoti yakolera moto. Mwana ali mtulo. Ndi ngasi chintu cha plastic. Ndi kumadontha. Nabizoti wapya. Okay. Nabita naye ku Queens. Ku Queens anamba kumpanga treat. Queens janana yoti muvite ku Mwewatu. Okay. Nabito Mwewatu. Mwewatu anamba kumpanga treat anakhala mchipatala almost 2 months. Ndipo mafunika skin grafting. Imene amachotsa nyama pena. Kukamata ukapena. Ndi chifukwa kuchotsa nyama pena ukayika pena nabizoti thupi lonse lakhala ngati bala. Kwina kumabala kuti achotsa nyama, kwina kumabala kuti akukonza kumene. Yes. Then Mwewatu kwaja nkolibitsa. Nabizoti mabiru kumene kuchako fika pa 6 million. Zaka ziti zimenezi? I think 207. 6 million ma 2007? Yes. Yeah, ngati nsakula kwisi. Fanga kale luwina panopo mmene ndama ili ndama ya masewera yani. Tunda ndito. 2007 that was a lot of money. Yeah. Ndipo mimi amati uza kuti bill ndi 6 million ibo. Nkuti akunena kuti I think mwanayo mupite naye ku South Africa. So we have to pay 6 million and then tipeze ma air ticket opita naye ku South Africa. Ndeti naloti anthu leta tatodwa. Then we say it kuti I think TSA and opemphera. Ndi kunabwera amaya amene timapemphera nawo. Kuchilomoni kuja chifukwa cha luso loimba. Panapezeka kuti kwangekani kuja ndikapitako suna mkhojirendo yayi. Sindima fila bwino yayi. Chifukwa choti around that area panali church, Cross Life Church. Okay. Kumene kunali band. Okay. Kumano band yo amaso anthu otazimba. Okay. So panali ine Wallace Ngoma amene amaimba trumpet mu Makasu. Kunali Joseph Namasani. Ndi late mati Goodson Saliwa amaimba drums. Yeah. Tinagamba band pamene bacha. Okay. Ine nali pa keyboards. Pachali chipa. Okay. Then kuzamva so many amagawira utenga the bishop of that church, late Bishop Isaac Chitagata. Ine nane na I think this is pera. So nabizoti ndasiya Anglikani ndamboka pemphera kuti ku Cross Life Church. Okay. Yeah. Mene kuja chifukwa cha luso komanso mwina ma leadership skills. Nandisankha kukhala oyang'anira band icha. Okay. Ndeti nali ndi band kumene kuja imachedwa Living Faith Band. Okay. Time ene yayi timayenda ndithu kuimba nzikwati. Kuti kunthawi imene wajambula dzanja lalemba. Nkuti nimaimba band imene Living Faith Band. Okay. Okay. Tukumbuke tinakajambulapo nyimbo ku Baptist studio. Okay. Yeah. One of our songs amambira program ya
ina ake ku MBC imene amaimba za makwaya. I think mpaka na panova. Ndiye napezeka kuti ndikupemphera kumene kuja. And ndikupemphera kumene kuja anadzandisanga kukhala youth pastor ku Cross Life kuja. Pamene popo za zopempherazi zamba kulowa. I was a youth pastor. I was trained how to preach, and amanipasa makozi now to become one of the resident pastors pa church pacha. Ungoti no nthawi imeneyo ndimene matulutsa dzanja la lemba. Ndinapeza kuti ndachoka kumene kuja ndabwera ku Malaka. Pachitika ka break tsopano papa concentration nawo ili pachani pazoimba. Now ndapanga zoimba imbasi ndakwatiwa. Nali ndi my intentions opanga zandale. Chifanta imene Lucius Banda inde amapanga nawo Walwandale. Late Joseph Temple Walwandale. So no ine nali mu ona ubire kaunda inde ka generation ka generation ndio tanza kwa kulowa mene ngokuti I think ineso ndilowere kumeneko. But something came kuti ineyo how if I do it differently. Let me push my wife. Akhale MP. Ine ndizipanga zinazi. Ndipanapeza kuti nangasi nthawi zina timapita kuchikazi kwawo ndikuchikwawa kwamachokera muzi mwanda kwera. Kumene kucha nakapanga kafukufuku anthu ati amene tikufuna munthu atimirire uchambire kuno kusita akhale kuti MP wa Chizimayi bakhala ndazibamba komano sakutithandiza mmene anthu amayankhulira akafuna munthu inde mpopa. So we started campaigning for her. Anapeza kuti I think 2005 2006 azisankho zimene zijazo za nthawi ya Bingu wawina. Now she's an MP. Yes. I think second term ya Bingu if I'm not mistaken. Imena anaima nda Joyce Banda. Yes. Yeah. Now we khala MP. Ndiye chifukwa kuti ijo khala MP sizimagwira kuti tidzichokera ku Balaka kuno. So tinagula nyumba ku Blantyre pache Musa pacha. Tindi nyumba amene pacha ngoti panopa muli Chinese wina wake amene amapanga rent. Ndiye tinasamukira kuti ku Blantyre. Ku Blantyre kumene mwana amapya moto. Ndiye mwana wapya mabilo akwera mwana akwena apita kunja ndalama tizipeza taononga kale ndalama kuchokera kuti zifike zililipa. Ndiye amayi amudzi amene timapemphera nawo ku Cross Life anabwera amene paja kuti I know one woman of God amene anthu akumapita kumachitika zinthu. So we didn't have any choice. Kuti nawo zakazanga kuti pitani kumeneko. Atapita ndi mwana kumene kuja amene ndi prophetess Brenda Mpaso. Panopa I think amakhala kuchigumu ku Blantyre ku daiwala malo kuchigumula kuchigumula anasamuka pano akhala ndakumbukira. Ndatapita kumene kuja anauza akazanga kuti mwanayo it's a hook. Mulungu ayuza ngati huku kuti amunanu abwere chifupi ndi Mulungu because amunanu has got a calling Mulungu anayilaza. Komano akutanganidwa ndi zinthu zina. Ndi mwanayo Mulungu wayuza mwanayo ngati nyambo kuti amunanu abwere chifupi ndi Mulungu. Kuti kumuona zimene zitachitika amunanu akangozipereka m'manja mwa Mulungu mwanayo sipatenga nthawi achira. Ineyo pamene popo ndikuti sinapite nawo ndikupanga zanga. Ndikuona tuyovuta kuchokapo imene moyo mwana wanga uli m'manja mwanga. Ndikwenera ndisinthe ineyo kuti mwana wanga apulumuke. Ineyo pamene popo nali kuti kaya akundimbira foni akuti inu mukufunika kuno.
napita kwa mayaja akundiuza kuti ineyo mulungu akundiuza kuti anakuita nani inuyo have got a calling. Mwanayo angomuyisa ngati huku kuti inuyo mukumani ndi mulungu. I didn't have any choice. Nangopanga vomera zita. Okay. Ngasampemphere. Mulirede kuntumikira ngo ine. Ndirede. Basa nandi usandipange ma confession amene paja I did the confession. And anampempherera mwana uja. After 2 weeks, my wife called. Anali ku parliament kulero. He called kuti ku Blantyre kwabwera Prophet Bushiri. Okay. Nakumana nawo kuno kulilongo. Okay. Nde upite ukakumane nawo. Okay. Nanga sifete ndali pa process ya mwana we. Ndina kuti yes anthu opemphera. Okay. Ndali esamirira mumvayo. Alugo kubera opemphera. So I went. Yes, so I went to go. I went to go kumana ndi Prophet Bushiri. Now there's a situation ya mwana. Kuma to my surprise. He also ananduza zimana nduza mayaja. Mulungu yurada kusakani kwambiri. Ananduza zimana nduza mayaja. Kuti no, you know kuti God called you. Ineyo sinimamvera nyimbo zawo imba mbiri kumalayo. But only your songs. Nimamvera. Abushiri amene ukuza nini? Nimamvera nyimbo zako. Ati namba kumvera kale. Do you know that mulutenga nyimbo zima umayimba zija? Dzanja lalemba. Abraham, alembe ndi Afarisi. God called you. And ndikanakonda kutabwera nthawi imene yoyo tinangokumana kumanthuso chukuchi. Ndananduza kuti I will pray for you. Ndikawapempherera mwanayo akhala bwino kupati mulungu amafuna iweyo. So he prayed for me. After praying for me, kutsogoloko anali ndukwati. Okay. The prophetess Mary Bushiri. Okay. Ndananduza ndipanga compose a song for their wedding. Okay. And I composed a song for their wedding. Okay. And I went kumzuzu kumena makhala ukaimba pa watu wao pale. Okay. Yeah. Basi namba kuti ubale sobambika tsopano. Yeah, akabwera ku Blantyre ndikuti timakhala kuti tili konko kumikizana ngati ma terminate mati ma partners. Okay. Akuyamba kumene paka nthawi ndito. Yes. Ndeti makhala kuti tikulumikizana. Okay. Now atanduza zimene anduza zija. Komanso zimene anduza nzimayo. I was challenged. Kuti apapa thinki baba ndingopanga izizi. Baba ndipanga izi. Ndepangona. Andi anthu awira sura naloyamba. Naso amakhala amakuza. Amakhala kukamba kumana kuti makhala. Koma mango nyazitsa zongojeza. Ngure ndikamva. Kumana ndazibusa akulaku. Koma iwe nyimbo zimene umayimba iwe. Mulutenga wala kumanduza kuti Sunday ndalekera za nyimbo yako ku church. Alembe ndi Afarisi. Ndalekera za nyimbo yako ku church. Kani Abraham. Ndalekera ndangowerenga ndangomva nyimbo atsenjera. Ndakawerenga so Bible. Ndakawerenga so ndalandia mavumbulutso. Iweyo uli ndi calling inake. Ndarankhula awire nabo kulumikizana ndi kuti no I think china chake chochitika. Komanso mayanga sana mwalire. I had problems with my mother. Okay. Nimaisesa kupanga zinthu zoti ine zoti apapa. De mayanga ayamikira ndigula zinthu zina zake. Alandira zinthu zija. Ine nduzoti akongolandira chinthu ichichi. I think mayanga ndayika pena pake. Mina kugula I remember the other time nagula sofa set. Kapasa. Ndazade ndalandira. Koma zimene mwino mayimba kuti. Zimene mayimba zija ine I'm not comfortable. Mananga iweyo nditumike.
ayo ndeti timalimbana kwa basi ungapange chabwino manya mamuza koma apa yeah so ine ndekha namba kutsutsika kena kunkupanga decision what I think this is here concentration and ndizipanga za church. Okay. Then nabita kwa late Bishop Chitagata zoti ne ndipasene zochita church pano ndilipo ine munditume nde anandipasa Friday kuti ndifuna Friday uzikhala ndi service yako. Okay. And it should be strict evangelism. And no problem. The number Fridays of evangelism ku Chiromoni Cross Life. Okay. Nde kuma dzadza ku church. Anthu amangofuna kaone ku Mulaka. Amafuna kaone Mulaka ena amafuna ndifunda izina ndimaita na ma artist. Okay. Abwera ayimba akatha kuimba nde kuti ine waza mawu ndiralikira. Ndikatha kulalikira anthu alandira Yesu amene afuna mapemphero deliverance. Yes. So I was growing spiritually kumene kucha. Spiritually kumene kucha mpaka anandipanga ordain kukhala mbusa. One of the junior pastors. Kuchoka pa youth pastor. Yes. Kala one of the junior pastors. Fridays of evangelism. Ukuso akabwera Prophet Bushiri. Ndekuti kukatumikira so inde yeah kufika nano pamene amandipasa offer kuti kaenda kulimozi tayari ine ndifuna you have got a prophetic calling. That's what he said. You have got a prophetic calling, so I want to mentor you in a prophetic ministry. Okala ndana a Prophet Bushiri. Okay. Yeah. So I said, this is my chance. Yeah. This is what I've been looking for. I wanted to be under a prophet. Nibamene amandipasa offer to be one of his pastors after my training at Ngabo, to be one of his pastors. Then kunipasa branch ku South Africa. And was a branch to Western Cape George. Yeah. Ndakhala ku George. And then ndakhala ku Limpopo Zanini. And then because of many magwirira ntchito I had to be promoted. Okay. Kuti sabanonzea manira dziko. So I went to Swaziland. Njamaweza ku Eswatini muti? Yes. I was the national pastor, the head of all the pastors there. So I've been in Botswana, I've been in South Africa, I've been in Swaziland. So chidule ninganene kuti sukuti zimene muna mbazo zabodza. Ndizoona. No, mene mwana apa muyikone yadi kuti palikapata ndithu kamene kakupangika form ndithu kuti munthu yakone kuti akulowa mu Chikristu, akulowa mu kulalika mpaka ndithu kukupatsani maudindo akulu ngati amenewa. Nchifaka anthu anadzadabwa mutabwera kuno kunena kuti ndatuluka mu ECG. Yes. Jesus Nation. Yes. Anthu zatheka bwanji. Mene munene yamukuti munali ndi udindo wakulu mene mangani ya dziko lonse ku Eswatini. Zinakhala bwanji kuti mupezeke kuti mupezeke kuno Mulaka munachoka tu kuno. Yes. Sewoza kuti Mulaka ali South Africa kena wewe ali ku Eswatini. I will not go much into details. Okay. Because tena ikamba boso nthainake. Yeah. And anthu ambiri mwina namva. So zakhale ngati ndikufukula so nkhani zakale. Okay. But for the sake of Zodiac TV, there was an issue between my wife. Amalankhula ndi munthu. Zimayi nzawo amene amafuna counseling. Okay. Mmene munapita ku Eswatini, munapita ndi akazi anu tinapita ndi we were supposed to be there ndi banja lonse. Okay, right. Because ku South Africa, tapita ku South Africa. I went there ndi banja lonse. Okay. Ananga namba kuphunzira school kuti ku South Africa komwe. South Africa komwe. Okay. Komano chimene chimavuta nchakuti ma syllabus.
auko ndakuno Eswatini so South Africa ndakuno amasiyana kwambiri au Eswatini ndakuno amasiyana. Okay. So we said kuti now atizasokoneza nanga mwina from Eswatini atitumiza so dziko lino ndakamba so syllabus ino. Yes. Kumala kuno nayambisa Cambridge syllabus. Okay. Cambridge syllabus Yeah. ku nayambisa ku Namewawa private school. Okay. From Namewawa private school anapita ku Bedia private school. Okay. Kena ku Karibu Academy. Yeah. So kumene ku amaenda ma subject Cambridge. Okay. So we said kuti ifeyo kunja kuno tizingokhala iwe ndine me and my wife. Ana akhale ku Malawi. Okay. Boarding school. All right. Zipitiza yani. Cambridge school. Okay. So back to issue ya akazi anu. Akucheza ndi munthu amene afuna counseling? Yes, akucheza ndi munthu amene akuchita counseling. So munthu uja pakukambirana kwawo there were some other sensitive issues about the church and about the men of God in general. Zimene zinali kukambirana kwawo. Okay. Not knowing kuti munthu uja amapanga record. So no munthu uja atapanga record anapita ndi audio ija. Sinthu zoti audio ija inaenda bwanji. Inakapeza aprofeta ija. Leno zimene zinali mu audio zinali ngati kuti there were some other sensitive issues in the audio in short. Zimene maybe sizinakhalire bwino andani A prophet. Okay. So she called us kuti pali audio inuwe okhala atsogoleri ampingo ndakupanga ni trust kukwasani dziko kuti mziyang'anira your wife amakamba zinthu it's like you are trying to expose the church or you are trying to speak against the church. Inuwe okhala atsogoleri how could you allow your wife to get this? So I said no. So it's just a new thing. Ndikufera so pomwepa. Ndikufera bomba. I didn't even know kuti amakambirana zimenezi. I didn't even know kuti amakambirana zimenezi. Okay. Yeah. So on behalf of my wife, I apologize to the prophet. But I think Baba sana wankule bwino. We are sorry for that. If as leaders we are supposed to be there, protect and defend the church. So after that meeting, my wife said, hey, I'm done with the church. I think so I don't want to be part of the church. Anakhumudwa ndi chidzudzulo cho ndekuti. Not kukhumudwa ndi chidzudzulo, komano according to her. According to her, she was saying what was in the audio was nothing but the truth. That's according to her. Yeah. Sindikuona kuti nakwisa. Ndikuti ndizifusidwa kuti chifaya nimene zimene nanena audio ndizoona. So kuti ndizipangidwa accuse pomwe zimene ndanena nazo nzoona. I think let me step aside. Okay. Now my house was divided. My children, some of my children said, we'll be with mom. Yeah. And I would where dad is, we'll be there. Ndikuti Then now ineyo tsopano I'll be alone. Nanga kuzifunika misonkhano ya azimayi. Kuzifunika counseling ya azimayi. Yeah. How will I handle that alone? And atusangamvetsetse kuti kodi wachoka chifukwa chani? Yes. And how can my house be divided? Then I'm standing there, I'm preaching about unity in marriage. I'll be lying. So I said, Ababa, let us just find a common ground. Tentose. This year. Kuti, because the church is joyamba ni nyumba yako. So ngati nyumba yako ili divided, you can't go there and kuunza nyumba ya mtu wina. So I said, let me sort my house first. So I said, tinapanga decision ota this year. Ngati kuli kugamba wina, tosete gambe umene kuti tosete zipita umene. Ngati kuli kuti tipange zathu, tosete zipanga zimodzi. So kusiya kwathu kunali umene. So mutachoka kumene munabwera direct kuno ku Malawi. Munabwera direct ku Malawi no. Kusakhala kunoko ku Balaka. Because
pambali inaso iti zimaoneka kuti abushiri anali ku South Africa anthu inu munali ku South Africa ako kena kumunapita ku Eswatini kena ku abushiri anapeza kuti pa milandu ina za osokonekera amene kuti anabwera kuno ku Malawi tinangoonanso kuti anthu onse amene anatuluka chifukwa choti amakatumikira ku chachi ya abushiri ambaso kubwerera ndiye muona kuti kodi ndizikhala bwanji kapena mwina chifukwa choti munthu wakulu wabwera kuno ndiye basi kumene kuja ndiye zinthu zasokonekera alese wamba kubwera kwawo so iyi inali nkhani ina palibe chimene chinasokonekera okay sindikudziwa pano papote nacho komano palibe chimene chinasokonekera. The church was intact. Komano it was a family issue. Okay. It was a family issue. As a husband, I had to stand up and sort out my house. Koma ndikungoona kuti sina decision yophweka kuipanga limene. Sina decision yophweka chifukwa choti timayang'anira anthu ochuluka. Komano ine sinafuna kuti ndikonze izo pomwe zanga zikuonongeka. Chabwino. Chifukwa nawo mkazi wangayo sukuti bwezi akungokhala nyumba mu. Bwezi akukasonkhana pena pake. Ndi kumene kuja auza kuti osamaja mulamba. Ine kumene ndiliko usosola mulamba kwambiri. Usosola mulamba. Ndeti kafika pa tebulo. Mwaphikira njisi. Kanakhala kuti nyumba sili in order. Kumene kuja auza kuti fasting 40 days. Ine za fasting city vanga. Za fasting sizundi kuzi. Ikamwe mpira city gwada city tsizina city rani. Mwina kumene akukapempherako a church auza kuti azimayi sonkhano ku Lunzu kapena sonkhano ku Mchinji. Ine mepo ndikafuna kunyumba. Ndikuti pazikhalabe ma conflicts. So as I said, let me sort my house. Ndiye musotingimo panopo ndi mukupanga chani? Munapitsa mpingo wanu, munabwerera ku mpingo wina kapena chikuchitika ndi chani patongo moyo mwanu kumbali ya zauzimu? Panopa we are registered in a ministry. Fountain Gate. Fountain Gate Royal Assembly. Okay. Imene zikaphyembo bwino. Tidzawitana one of the services. Okay. Kuti tadzaoneni zimene tikupanga. Ndipo ife maso athu ali kumeneko komanso ali pa nyimbo imene tsopano musankhe pano. Mungosankha zaka zanuzo pano. Wasankha ziwiri zaka zanu. Yes. Tasankhaso One Day at a Time. Yes. Nyimbo number 4. Ndilande Anglican Voices. Yes. Ndimamvetsera kumwamba. Ndimamvetsera. Mumadzwana nda Dennis Kalime mukudziwana? Mwachokera patali limodzi. Tachokera patali. So ndikamaona lusola kumene lukulowera komanso ndi mmene amachitira. Ine chimandipatsa chimwemwe. Kuti lusola ngati lisilaberekaso zipatso zina. Zooneka komanso kwa anthu. Ndilande Anglican Voices ndimamvetsera. Koma munati makonda ina yake nyimbo inaso ya Ndilande Anglican. Yes. Yoti chani imene? Ambuye zikomonda ona. Yes. Imene jaso ndimaikonda kwambiri. Video simunajambule kandira. Ona ndizenze kuchitika. Koma pano ndimamvetsera kumwamba kuimba kwa Ndilande Anglican Voices. Kuchita zanu zopempherazi. Anthu amaona ngati kuti chamba musiya kusuta. Mowa musiya kumwa. Koma zona kuti simunasiye yani. Ali babata. Mutayamba kupemphera anthu amaona kuti apapa ndiye kuti zoti mulaka adzagwira sobotolo la mowa kumwa zathera pomwe koma mudakamwabe mwa. Alemba bate. Muwerenga bate. Muwerenga bate. Alemba bate. Munaimba nyimbo mutaledzera kumangoji. Mutatheratu ndi mowa. Posachedwa pomwe anthu udabona mulaka waledzeratu munthu uyu. This guy is drunk. That was I think 2 years ago. And ndinene mowa Mulungu. Sindifuna kuzemba itsa. Zinachitikadi. And sindikufuna kuti ndikambe in details. Chifukwa ndikakamba in details ndichula anthu ena.
this I don't want to implicate anthu ena nkhani ndi yayi kuti awana atere mpaka na ine nafika potera Potera. komano at the end of our kutera kunduza ichi it was my hand imene nagwira botolo la mowa kumwa. So the problem is inuyo ineyo ngati munthu. I did that. Okay. And it wasn't intentional. Okay. Komano nthawi imene timakayimba show imeneja nkuti timawiki tambuyomu ndili pa treatment ya malungo. Then tango pensa bwino ndi pamene ndimakapita kukayimba show imeneja. Okay. Komano ntapita kumene kuja I took wrong advice. Imene nananduza kuti no kuti ukhale energetic tango sakaniza izi. Mistake. So mistake oti zinthu zoti maybe you did 20 years ago and now you are doing it. Koma suri 20 years kweni mwina not 20, I think 15 days ago. Not 15 days, 15 years. 15 years ago. Sino zori unaziwanga 20 days ago. Not 20 days. Not 20 days. Okay. But I can say maybe 15, 17 years. Komano. So it was zinalizona zimene ngakhale ineyo so zinandipanga affect. Kuti the way I've been doing the work of God. How could I fall into this trap? Yes. How can the devil manipulate me to do this? Komano chinthu chimodzi chimene ndimayamika Mulungu ndichoti sinamvetsere zimene anthu amakamba and sinafune kuti ndikhale pompaja pamene ndagwera paja. I met prominent men of God. Malawi muno. I mean, maybe some of them I cannot mention their names. Komano akulu amene tinayamba kwamva nkhani za revival kumalawi kuno. I went to them. I said, I've sinned before God. I've done this. And they all prayed for me. They all delivered me. And ndikawaendera awa wiki ino ndikabuka appointment kwawo wiki inayo osewa manduza voice imodzi that you have got a great calling. That's why the devil is after your case. Uli ife tukukulandira tukukupempherera because wabwera you have accepted your problem. You have accepted chimo and kungopanga accept chimoko it's a proof that there is something in you. Okay. Ndikudziwa kuti munthu mmodzi amene ngamuchule dzina amene sangadandaule ndi Bishop Kambalazaza. Yes. I went to Bishop Kambalazaza. I went to Apostle Koviwa. Ndiye na amene maybe singafune kuachula panopa. Okay. They prayed for me. Okay. And they gave me time. They were giving me scriptures for restoration. Okay. Yeah. So I accept kuti nthawi imeneyo zidachitika ndi zimenezo koma sindafune kuti ndigwere pompo. Sindafune kuti ndikhale pompo. It's a mistake which I did. Komanso kwa anthu amene akutimvera pano kwa ina amene maybe anakhumudwa ndi zimene anamva nthawi imeneyo. This is Mlaka. And what I can say is I'm sorry. Pa zimene zinachitika nthawi imeneja. But I'm not there. I don't live there. Okay. Komano izo zili hapo. Anthu amadabwa ifa panopo mukumayimbabe ndithu. Mwatutsako nyimbo zingapo. Vinyo watha. Imene ni nyimbo yamphamvu kwambiri. Ndi nyimbo zina. Ndi amadabwa kuti Mlaka uja akukayimbanso malo azisangalalo. Fukwa mumayimba malo mena mabalaso mmene. Ayi Mlaka maliro ndi anthu amadabwa kuti kodi tigwire ziti. Kodi Mlaka akupanga ziti. Kwa iwowa akuti ndi munthu wa Mulungu. Ndipo akutumikira ndipo nthana kumnanena kuti ine pano kusindizima so nyimbo zina zizonse koma zotamanda Mulungu basi.
zimene ndimayimba mpaka zimene mayimba koma mumeze kuti mukayimba so mmalo amene kumapezeka anthu kuti akuchita zoledzera ndi zina zotero anthu agwire chiti okay mafusafusa labwino and zimene tafotokoze those are my opinions Okay. and I'm entitled to my opinions ine ndikapita koimba pali magawo awiri ndimapita koimba kumene ndikupita ngati ndikukatumikira okay ndi ndimapita koimba kumene ndikupita koimba ngati kuntchito okay pali anthu amene amagwira ntchito ku makampani amene amafulula mowa ndisatchule mayina okay koma mukapita ku makampani amene aja anthu amene ajawo ena ndazula mpingo machechi but the church simanena kuti chifukwa choti magwira kampani yophika mowa simungakhale mkulu wa mpingo kapena chifukwa choti magwira ntchito kampani yophika mowa chopereka chanu sitilandira komano woimba akakayimba kumalo kumene anthu akumwa zimene wina wake amakhala ku kampani yophika kukuma ndi mkulu wa mpingo woimba ndi amene amakhala pampeni number 1 number 2 mukawerenga Bible Mark 2 I think verse 17 the Bible says odwala ndamamfuna dokota Luke 5 I think verse 31 odwala ndamene amafuna dokota sono kumalo kumene timapitako kumalo kumene kuli anthu amene akufuna amve uthenga ndimapita nkukayimba Yahweh you are my number 1 anthu mwaulumu nkumadziwe kumamva kuti Yahweh you are my number 1 amangovina basi kuti nyimbo za dansi asikuti uthenga wamakalo koma uthenga wapita chimodzimodzi nchali chiniwe mudzayime tsunake kulalikira mudzapeza anthu nchali chena akugona sakumva zimene mulalikira ndesi wonse mutatsatira mashow anga pamafika nthawi ndikayimbayimba ndimauza anthu kuti kwezani manja mwamba amangomangana ngasana nthawi akudzana kuti ndinu mbusa ndemangofuna kuti ndingochongetsa kuti aone kuti ayi ine zimakhala zochokera pasi pa mtima ndimakhala kuti ndakalowa kukampuko yawoyo ndalalikira uthenga ndipo anthu ndimauza kuti zimene muchita zine sindinachitapo koma nthawi imafika yoti munthu nkusintha inunso nthawi yanu ikhozokwana yoti kusintha simukuona ngati pali chiopsezo choti popeza zinthu zoti munachitapo ndipo nthawi imene machitazo zimakusangalatsani nchifukwa chake mumazichita ndiye mukupitanso kumalo komwe kuja simukuona ngati mungakopeke kuti mubwereranso ku zinthu zija kukopeka not as such because ndadutsamo and I know the consequences zina ndizimeta kambazi kuti nthawi imene ndimalalikira panali ena amene amati wafeke uyo wafeke amene nalengeza kuti ndinabusa amati wafeke mwakangalalikira komano atangoona picture yoti mwakatukhala ngati anama aliyense amene amati ine wafeke uja amene abusa amene alizana ndichola busa kumene kusenza kuti pasi pa mtima anavomereza ndithu kuti ndinabusa pasi pa mtima amavomereza ndithu koma chine chake chimwe basi kusafuna pasi pa mtima amadziwa koma kusafuna kuvomereza ndikanafotokozabe right ine ngati woimba ndi value ine ngati zodiac chimene chakupangisa kuti muchoke khaya ndi ku Blantyre kulilongwe khaya kulilongwe kwa Blantyre pafupi kulilongwe andimene zika kwambiri kuyenda ulendo wautali baba kuzungulira kutafika mene mwati 8 koloko tafika pano nali mwafika kuti usonyeze kuti mwachoka usiku mukudziwa kuti tukampeza wina wake ofunikira so ine ngati woimba I've got a value value imene most of
the churches maybe safikirapo. Okay. Wina akanditana kuti ndikaimbe maybe a political rally. Yeah? He's able to give me 2.5 million. Okay. For sure. Wina anditana ndikaimbe ku church. Msonkhano wachitsitsimutso. Ndikamaliza kuimba paja zimakhala ngati kuti akukuperekeza angokugwira mkono kuti ngati akakusiya galimoto. Akufumbatitsa kena kake umene paja. Andi malipiro ako ndamene ofumbatitsa chonchiyo. Ambuye akudalitseni. Kuti ndiyamba sitengani musandifumbatitsa. Ineyo ndikuzani zoona. Ngati kuli anthu amene amalandira ndalama zonyenyeka, ndalama zosaoneka bwino ndi ma gospel artist. Oh. Mwina sanganene koma ine ndilankhula because makondonena zoona. Kodi anthu apemphera samasamalira anthu amene amasangalatsa? Not all of them. There are some oti ukakapanga perform ayi ukamafika kunyumbani majumbo batate si tomato koma nanga tikuli anthu amene amapanga spoil talent ya anthu oimba za Mulungu. Most of them they are pastors, most of them they are anthu opemphera because chimene amachipanga value ndoti msonkhano wawo uteke, function yawo iteke. Ndochepa out of all the gospel artists amene angakaimbe ku function ine aka function ajankwapa sa 1 million ya gospel nalipo mwala muno sana 1.5. Oh, nalipo mwala muno sana 1.5. So ineyo I've got my value. Okay, nangasi timati madalitso mukalandira kumwamba tsogolera. Ikhale decision yanga. Imene ikhale decision yanga kuti ndikufuna ndibwere ku function yanu ndidzatumikire ine Mungu ndipanga kapena ngati ndilibe mafuta Mungu ndikonzera mafuta. Not them dictating my value. So anthu amene timaona kuti awawa achikunja azadziko akakwirana amakupatsa value yako malingana ndi mmene akukudziwira. Ine munthu ndikamuza kuti mufuna ndibwere kunzuzu ndipase 2.5 million ndipase 3 million, they are able to give me. They are able to give me. Okay. Mind you, I think Matthew's 25, verse 14, 15, 16, 17, pali parable ya matalenti. Munthu anapereka matalenti, wina 5, wina 3, wina 2, wina limodzi, wina anakawirira. No profit. No profit. Umafuna upangire ndalama pa iwe. Wina anazigwiritsa ntchito. So God gave me a talent. Okay. The Bible says he gives bread to the sower. Mungu anandipasa talent. It's something foolish. Mungu anandipasa talent. So I should be struggling with my talent. I know how to value my talent. So mukandona kuti ndikaimba hapo. Suti ndukapanga support zimene zija. Iwo ajadziwa value yanga andipatsa zimene ineyo zimene ine ndili. Zimene ine ndili worth. Sizoti tizigwirana mmanja ngati tikuchoka kumanda basi ino ndakhanga afumbatitsa ndalama akupasa kandalama kuti malipiro ine ndiona angakwanire ukakwera ngali moto kwe ukuona kuti 30,000. Koma tsopano tisiyanitsa bwanji munthu woti oyimba nyimbo za uzimu eniweni oti akuyenda muchiyero ndi ena amene amayimba za dasiyo. Inu mukapezeka uko ayi lero ali pachani pa bala yakuti ayi chachani ayi kwakuchera uname ayi kenako akakwera ali kuchalicha utani kuti ndetu palibe soto za Mulungu. What matters is zimene umakapatsa anthu. Oho. Osati malo amene wapezekawo ya. Zimene ukapatsa anthu. Amene odwala ndi amene amafuna sing'anga.
ngati kuli kulakwika ndi kuti tiyambire ku church anthu amene ajawo ndi kuti asamabwere ku church chifukwa aliyense amene mwakampeza kumene kucha ine ndayipitapo malo amene aja kumaona nkhope kuti uyu atapanira botolo lapo mkuyamba kumene kuja mwina timavutika anthu kumalizitsa nyimbo yonse wosaja nyimbo kumaonesa kuti aliyensetu apapa akuchokera ku church nyimbo zakuzidziwa bwanji nyimbo zakuzidziwa bwanji makona onse nyimbo akwadziwa makoma onse akwadziwa mwinanso mwini wake wa maloyo ndi mkulu wa mpingo pena pake komano artist akapita pamenepo it's a problem so sindikunena kuti nzoyenera kupita amene kuganiza kwanu sindikunena kuti nzoyenera amene akuzoona kuti nzoyipa sangapita ukayimba amapanga decision yabwino kusapitako komano ma gospel shows sungapange wiki ino kushefa wiki yamawa kushefa wiki yakuja kushefa wewe it's once in a while wimba kuko and pali mavenue ake komesa shefa Robbins Park now kuti uzembekeza mashow amene achawo you have got a family you have got children amene akuyang'anira pa iweyo you have to make good use of your talent children oto ndawali apo pala atatu pa ndamene onditu ananu atatu ndo omwe wabasi amene wawa ndi Benedetta wayambayo Philippe wovaka chipewa ende Philippe winayo atachira zipyera zije zina anachira fankani jamangoleka zoti ayi timpempherera atampemphere tangodzipereka ineyo anachira sipanatenge mwezi really anachira ku South Africa womunapita sitinapiteso kungopempherera basi zilonda kusowa yes kusowa munapereka sembe moyo wanu munapereka sembe kuti mwana achire ndukuzana so that's Philip kuchoka Philip Morgan that's Given ujali ndika kambuyawo kambuya kamalira Pandora box apa pali amene akupanga zoyimba pa ana amene osewa amapanga zoyimba komano I encourage them kuti kwambiri asa kale much focused ndi kuimba nyimbo kumaphunzira ma equipments yeah because ukakhala kuti kudziwa ma equipments komanso kuimba pakamwa and zimakuendera kwa basi ino experience yanu yakhala imeneyo experience yanga yakhala imene because ni maimba ma instruments komanso ndikhoza kuimba ndi umakhala well established musician the Philip plays drums Morgan plays saxophone and the keyboard wankazi yo akoso kama imba Given kama imba kamene koko nakapezera mphunzitsi amene amakaphunzitsa guitar muri kama kwenje muna ndituti manoti pachochocha pamene paje komanso ndili pa school tinapanga mphulupirano pake ndiliso ndi Nyamata Ken amene so amaimba kwa basi ndikuti ndizama magazeti zimenezi so ndali mupangako nthawi nake kumatsogolo omwe ambuye atalola tipanga ndali abamuyimira pa 25 we are still praying kuti tuone kuti kodi ngati titati tikuyimira ngatsogolera bwanji fa nthawi zina umakhala kuti munthu upanga maganizo akwe but I'm in good relationship with most of the politicians timalize kucheza ndi like Prophet Mbewe it's one of no so respect kwambiri kati is a man of God anova politics there is Mr. Enoch Chihana mapanga so respect as a friend kumaso as a politician honorable Nkumwa I respect him so much as a friend also as a politician ndiye na amene mwina sitingacho ndimafuna malize kucheza koma ndimafuna kuti mwina mwachidule kwambiri phunziro limene mwapeza mu moyo wanu kuchoka mu kuyimba phulupulu zimene mwachita mwanena kale nokha phulupulu zimene mwapanga
kufika poti panopo mukunena kuti munasiya mwayamba kutumikira gwako mukutumikiramo mukudzuka mutani mwina pali achinyamata ambiri panopo amene akuoneka kuti akunya ndithu mashati kuti akuilowa industry imeneyi yoyimbayi masi industry yamasewera yayi yoti ikhoza kutafuna kulavula mafupa okha nofuwasa utatsalira so mungapatsa advice yanji achinyamatawa amene akutsatira mapazi anu achinyamata amene akulowa mu music industry panopa komanso mwina muutumiki ndauze kuti avale zilimbe chifukwa kutchuka si chinthu chamasewera. Oho. Tatambasulani. Ineyo mmoyo wenawo atakhala kuti andipasa mwayi kuti ufuna ukhalenso otchuka sindingasankhe kukhala otchuka. Yeah. Because sumakhala moyo wako taizo umakhala moyo wa anthu ndisapange ichi akundiona munthu umwe ineyo pageti ipo pamabwera anthu mwina average maybe 7-8 every day atija ofuna chithandizo ena ofuna ntchito ena anamva zolakwika ndi zolakwika anamvazo amaona ngati nzoona pabwerapo anthu pageti ipo akuti ndimakufunani ukhala nawo pasa ine mandifuna ucha ndine ineyo ndazungulira kwaseko ndaona kuti zinthu sizikutheka ndi ndimafuna kuti ndibwere kwa ine mwandipeza ndiuzeni ine ndifuna ndijoyinise Satanic ndinamba kuti kuti karambula kama gazi namba kuti inuyo ndi dolo wake amabwera ndithu mpanda wanga mukuonawo amene anamanga mpanda ndoti nthawi ankabwera ankati ndimujoyinise Satanic ndenayesesa kumuza kuti ine zimenezo sinapangepo ndipo sindingapange moyo wanga tsiku lina wabweranso muzingolimbikira pena adzavomera amenewo akabweranso namuza chimene watha pa moyo wako ndi yani mpaka I was forced kuntenga kumulowesa chipinda chinechi chonse yangana ngati kuona pena pake kamene kena kake kamene kakudabwitsa so why was he doing that? Because I've got a name. Yeah. And maybe akaona mene Mungu anandidalisira pang'ono pamene Mungu anadalisira uyisanga pageizi chilipo chimene amadalira chimene amapanga. So anthu amene akulowa mu industry amene ayembekezere zimene ayembekezere kuti akatchuka anthu azapanga associate ndi zinthu zosakhala bwino. Okay. Koma chofunika ndi kungo kulimba for them to be strong. For them to be strong. And ndiyamike kwambiri chinyamata amene adzuka pano amene akuyimba panopa akupitiriza pamene ife tinasiyira, because us we conquered Malawi and we all conquered some of the countries maybe Southern Africa kuno. If you go to Zambia uzidziwa ine ni mathokoza Mulungu kuti through music ndaimbapo Malawi kuno, ndaimba ku Zambia, ndaimba ku Mozambique, ndaimba ku South Africa, ndaimba ku Zimbabwe, Botswana, maso ndaimbapo ku United States of America, ndaimbapo ku England, ndaimbapo ku Italy, and ndaimbapo so ku Japan. Ku Japan ndapita ku kawiri. I've got a friend amene nampengera nyimbo sinagwebo chikondi kulumbira baba that Japanese guy inde Kohei Yamada inde. Yes, what happened goti nampengera nyimbo ija nimakukona mandikondaniziwa sindiku achani ndipatse mpata wina andikondaniziwa buyanga chonde pase niko ni mwayi wina salire ndiwe mbamba iwe. Yeah,
That's Munapekera ndinu imeneja? Yeah, that's one of my songs. Okay. Napeka nyimbo icha mkumpasa kuti akaloweze. Takaloweza after 2 months I think. Anabwera. Ndailoweza. Leti napita studio ine. Kukajosa voice yanga. Iye nkuika mu voice yake. Okay. Yeah. So adapita kwao ku Japan ana kapeza sponsorship Sony record company. Imene namuza kuti tikujambule album. Nde anatenga nyimbo zanga zina kuzimba muchijapanese kuphatikizapo iyi. So chifukwa nyimbo zinazo zinali zanga I was supposed to be there. Okay. Yeah, so napita kukajambula studio ya kumeneko. Yeah. I remember ulendo yamba napita ndi Ben Michael ndi natenga soldani uyu Colin Ali. Colin Ali ndamemba magitara, ndamemba ma keyboards. Najambula nyimbo zimene zija. Then we had some shows ku Japan which. Then ulendo wina wajiwiri napita sokaimba masho. So by the grace of God, naimbapo maiko amenewa. Yes. Komano tokuzo kwambiri achinyamata amene akuimba pano. Kukankha zinthu kwambiri. Kukankha zinthu kwambiri. Achina Patience na Madingo, KOK. Yes. JJC. Achina Onesimus. Achina Onesimus Teneri Modzi ku ECG. Yes. Achina Dremo. Yes. Achina Ilinjuchi. Inde. Yeah. Ndiye naambira mene achina Zeze. Yes. Yeah. Ndiye naambira mene adzuka panopa. They are doing a very great job. Kuitenga music yathu kuipitisa mulingo wina. Yes. And ndipempero langa kuti atalimbikira kwambiri. Maybe tsuli nakanga kapanga show ku Nigeria. Yes. Ba Nigerians kulowa. Kapeno kapanga show ku Spain. Yes. Spanish mucho ndukulowa. Tadza amene muja. Rather than music imene ife itaimba. The most of my countries amene tapita except Italy or Japan. Ndikuti kumene kumalowa. Anthu ena kuti sitikwadziwa. Okay. Komano like USA. Yes. Naimbaso ku Ireland. Yes. Ku UK. Ambira makhala kuti nda Malawi. Yeah. So kandofa kuboleza kulikira nolisa Malawi azidziwe nyimbo zathu. I know these people, these young artists they are going towards that direction. Kumano chimene ningapempha choti they have to unite. Pakale mgwirizano. Okay. Ali sasa mapange kuti zake. Okay. For zake kupanga zake kuti ine ndikale ine adzigwirana manja. Okay. Kind of collaborations kind of show mina kupangira muja. They are on the right direction. Good. I'll give you an example. Mabanda mbuyo mamva kuti Robert Fumulane and Likubula River Jazz Band. Ngakale sama imba jazz. Inde jazz awuvida. Alan Namoko and Chimvu. Chimvu River Jazz Band. Uje ni Morris spoke and the Songani Swing Stars. Samangaya and Police Orchestra. Yes, State Samangaya and Police Orchestra. And kuti anthu amene ajawo amene amapanga zagulu. Nyimbo zawo zili still relevant. Pakana panopo. Pakalera. Nyimbo za Alan Namoko. Anthu amazimba be mpakalera. Ajina Lameke aja anthu akumapanga be cover umazimba mwa konomo. Yes. Panali mmodzi. Amene ananeno lina ndipanga zandeka. Michael Eka. Anakhala eka. Atafa panopa artist ambiri amene mwamvota akuimba nyimbo ya Michael Eka. Because anasakhala zipanga zake. Koma amene amapanga zagulu. They are still relevant. So you are safe mukulu. Lucius Band and Zembani Band. Ife tachoka mu Zembani Band. So mukamapanga zagulu zimakhala ndi moyo. Akutero McDonald Mlaga Maliro. We are getting very, very close to the end of the tikanaka kuno mpaka nasima kwa baranda kuda alendo awasanti watayo tezi. Komasa munachula songani za utumiki. Inde. Anyamata so ambiri. Amene mulungu anawaitana. Amene akutumikira pano. And avale so zilimbe. Chifukwa choti kutumikira ambuye si zophweka. Ine ndine mtumiki. Koma maybe awiri atatu akhoza
maybe anandikwacha maybe because of one mistake. Yeah. But I thank God kuti I realized my mistake and I went kwa anthu akuluakulu kwaza kuti ineyo ndalakwitsa sindifuna kukhala moyo ndipo anandilandira koma pali ena maybe amachitabe zimene ndikuchita ine koma sanagwide amakhabe anthu sakudziwa kuti amapanga zimenezo ndi avale zilimbe komanso kwa anthu amene akutionera asapange judge achinyamata amene akulalikira kapena asapange judge azitumiki a Mulungu bearing on one man of God's mistake. No. Kuti chifukwa choti uyu walakwitsa ichi ndikuti osewa. No. If I did a mistake, it was me as Mlaka. And I realized my mistake as Mlaka. People shouldn't judge kuti achinyamata awa ndikuti amapanga isi. Akhulupirireni aliyense amene akulalikira uthenga wa Mulungu. Aliyense amene akulalikira uthenga wa Mulungu mkhulupirireni. The Bible says mudzawadziwa ndi ntchito zawo ndi zimene zingakupatse proof. I want you to answer these questions by just saying yes or no. But first, I want you to tell me your full name. What is your full name? My full name is McDonald Mlaka Maliro, but I prefer to be called Mlaka Maliro. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? No. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? Yes. Have you cried over someone? Yes. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? Yes. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? No. Have you ever been hospitalized? No. Have you donated blood? Yes. Do you know your blood group? Oh. Have you ever smoked weed? Yes. Do you smoke weed? No. Have you ever drunk alcohol? Yes. Do you drink alcohol? I stopped. Have you broken someone's heart? Maybe, but I don't know. Have you had a crush on someone? Yes, my wife. Do you want to join politics? Definitely, by the will of God. Timalize choncho. Ayikako will of God mtsogoloko tiona kuti Mulungu ati yankha bwanji nyimbo yotsiriza. Titsakani nyimbo yanji program ya Cruise 5. Lucius Banda. Yes. Nthawi. Chimayimba ali munthu chi. Yeah, he's one of my idols. Yeah, ine kwambiri not about his voice. But kulemba. Chimapeka. Kupeka. Koma hivi niso mauo. Amabandula manoti odabwitsa kwambiri kuti mene munthu mene akuonekera. Mene alili. Akhoza kutsika kukwera so chonchi. Koma ine kwambiri ndi mene amalembera nyimbo. Yeah, mene amalembera nyimbo. Ine anthu amene amakupasa zoti umamvera nyimbo ija kuganiza kuti pamene baba yeye amaganiza chani. Yes. Yeah. Anthu amene ndima taira kantengo because life span ya nyimbo umayipereka wekha opekawe because opeka nyimbo yoti anthu amvera kwa vina ukwati umodzi season imodzi yamaukwati basi yatha koma pali nyimbo zina zoti they pass the test of time. Songs like Dzanja Lalemba. Yes. Ndikayimba lero anthu amaona ngati ndikuimba za lero. Yes. Pamene it made sense in time imeneyo. Time imeneyo 1999. Yes. Yeah. Lucius Banda akuti nthawi yandiphunzitsa chiphunzitso. Ndipo yandionetsa zinthu. Nthawi yamuonetsa zinthu. McDonald Mlaka Maliro ndikufunaniza bwino zonse. Ndatokoza. Zikomo kwambiri. Yeah, thank you. Zikomo.